Chingaki echi echio ekero twaikire korwa abwo nkoteba ng'a ekero twanyorire buna yaturubana korwa ase ensemo eyio, nigo eserekari yagenderera komochigwa ase emeroberio yaye ya empowerment ase egati y'abakuani baboria omogusii koegia na koegwa ebinto na gosirwa buna chinsemo chinde chigosirwa. Anapochukua ushukani kuwa kiongozi. Omoroberio bw'empowerment gochia ase ebiombe ao ao naboigo abasae korwa ase eserekari ya Kenya Kwanza gochia ase chibunge ao ao ime y'ense ya Kenya. Nigo obeire gokoragwa nomokonyi bw'omorai bw'ense Kithure Kindiki bakobwaterana nababunge ao ao abwo bare ase omorengo o gesiasa ase Kenya Kwanza. Gwatekana netaro yabeire gocha ase orogongo rwa Gusii, omojumbe bw'ebunge ya Kitutu Chache South Omweshimiwa Anthony Kibagendi nigo bono agekirie omoroberi oyio ase agoteba ng'a torakoreka goika ase ekerengo keria kegwenerete buna chinsemo chinde. Hawa wanatuambia wako kwa UDA, wako kwa serikali. Hawa wanajivuna, wanajivuna, wanakuja hapa kuletea watoto wetu shilingi 200 kwa hii mambo yao ya empowerment. Wanakuja hapa kupatia watoto wetu shilingi 100. Mimi ninawapea ilani sasa leo hapa Nyaribari, kuanzia leo sisi mambo ya empowerment Kisii hatutaki. Toiguanaine unless munaleta mapikipiki, munaleta chitinga, munaleta magari, munaleta tents na vitu kama hizo. Tari boigo? Komenta nayio ase okogenderera komochia eserekari ya Kenya Kwanza inse y'oboteneneri bw'omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto, omobunge o Kitutu Masaba Cliff Gisairo Ngatebire ng'a okorusigwa kwa NHIF na okoretwa gwa SHA nigo kogendererete komenta emechando emenge ane gochia ase Abakenya. Fungua ndani chapter 1 utapata inasema elimu, education. Hiyo ilikushinda kitambo. Capitation haifiki kwa mashule. University zinaanguka kila siku. Watoto wetu hawajui wataenda wapi. Hiyo ndio chapter 1 inaitwa education. Mheshimiwa Rais na PhD, fungua kitabu. Chapter 2 inasoma health. Mheshimiwa Rais, wewe ulituletea SHA, SHI, SHU. Mheshimiwa Rais haifanyi. Hawa ninaozungumza nao hapa wakienda hospitali hawatapata matibabu. Pesa uliongeza kama mimi unanikata 35,000 ambayo ningefurahia kulipa ndio watu wangu wapate matibabu. Omokonyi bw'omogabana bw'ekaunti ya Kisii Elijah Obebo boigo nigo agokoboka okomochigwa gw'eserekari ngaki barenge ase ebiroro ime y'ebunge ya Nyaribari Chache gotoka ime y'ekaunti ya Kisii. Omweshimiwa, ninsigete omweshimiwa amacho, mochaguni togwateba kwe buna ara amanyinga aa aberurukire, inche nomoremo wake nomokani ekundi. Lakini umesema kwamba wheelbarrow imetoboka. Wewe umeona jana ndio imetoboka, sisi tumeona tangu mwaka jana. Omorimo gose amaene? Shande arengo? She, shu, sha, sisi tuliona kitambo. Inche nomongurwa sore. Koripotera egetaseni kiao kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii eria nenkorokwa Dipon Asanya. Mbuya mono Dipon Asanya ase oroboti orwo oruya ne chingaki echi ekero.